ma just ehmatasin ära, ma ei... Sina ehmatasid ära, ise katsin küsimus. Ma ise ehmatasin niimoodi ära, et miks sa tulid siia täna? Helle kutsus. Aga kas selle kutsus isiklikult või läbi kellegi teise? Ikka täiesti isiklikult kohe. Kas sul on Helle telefoni number ka olemas? Nüüd on jälle, sest vahepeal ma kaotasin telefoni ära, siis ei olnud. Aga pärast seda kutsumist nüüd jälle on. Kas sa oled muinasjutu sõber? Jah, olen küll. Aga milline on sinu sõber muinasjut? On palju muinasjutte, mis mulle väga meeldivad. Mõned kummitavad mind siia maani. Minu lapsepõlv möödus muinasjutte lugedes ja mitte ainult. Lapsepõlves vastupidi ja nooruses kipud lugema ka seda, mis sulle tegelikult hea kohane pole. Aga ma olen ka täismehena ja täisealisena lugenud palju muinasjutte ja neid nautinud. See on inimkultuuri, inimteaduse... väga sügav ja väga oluline vorm. Muinasjuttudes tegelikult sinna koonduvad need müüdid, need põhimõtted, mille järgi me tegelikult elame. Seal on hea halva võitlus, seal on meie tegelikult hingeline kasvatus sees. Aga kas see hingeline kasvatus, kas see juhib sind ka sinu eluteel, et oled sa kantud sellest õpetusest? Või oled leidnud omale ise isikliku sellise filosofilise agenda? No ma olen leidnud endale enda oma, aga siin selle muinasjuttude värgiga on see, et nendest tuleb inimesesse nii head kui ka halba. Vaadake näiteks need neidude unistused printsist valgel hobusel. Mõned jäävad elu lõpuni unistama ja ei saa oma normaalset elu elatud. Sest neil puudub tegelikkuse vastuvõtt, nad on sedavõrd haaratud ja sedavõrd kaasa kistud sellest muinasjutu maailmast, sellest nägemusest. See võib halva ka teha. Samas, see võib väga palju head teha. See sama pürgimus, mis inimeses on mees sees muide sünnist saadik, selline hea tahta olemise vägi. See ei ole õpitud. Me tihti arvame, et see tuleneb kasvatusest. Ei. Laps ka ilma kasvatuseta teatud vanuse astmes tajub ise ja selgelt ära, et teisele ei tohi haiget teha, et haiget ja kurjategemine on halb. Et see on misürkselt, see geneetiliselt täiesti, aga see kinnistub, tugevneb, kasvab ja saab jõudu läbi nende kujundite, mis tulevad meisse juba muinasjuttudega. Kuidas leidsid sina oma elus printsessi herneteral? Ei, ma pole teda leidnud. Aga oled sa teda otsinud? Oi, ikka muidugi. Selle peale kulutatakse üsna palju ja üsna mõtetult aega. Ma küsiks ka ühe asja. Kas Barbinukk on printsess? Barbinukk osade inimeste osapõlvkonna jaoks on printsess. Siin pole midagi parata. See on nüüd... Need on need uus müüdid, kus tootmine ja kõik selline müüdi loome seguneb ka sellega, mis on muinasjuttudes. Samamoodi loovad muinasjutte meile praegu tootjad ja Barbie on üks näiteid sellest, kuidas ka see muutub printsessiks. See on see, kui sa ostad nuku ja saad, pead kindlasti ostma ka maja, auto ja ka talle ühe mehe kõrvale, ehk Kenni. Kas siis vanema põlvkonna muinasjuttude järgi, kui tänasel päeval neid nukkudeks voolida, kas luud ja maja kanajalgadel oleks siis kohustuslik pakett? No see on nüüd nii keeruline küsimus, et mulle annab selle algmõtteni tulla niimoodi, et noh, kui ma ütlen, et kas kana vanemates kihistustes, no ei olnud need asjad nii seotud ja ega siin on keeruline ütelda, mis moodi kajastus muinasjutt inimese elus ütleme 500 või 1000 aastat tagasi. Selleks on olemas nende asjade uurijad, kellede hulka kuulus näiteks Uku Masing või ka Isidor Levin, eks ole tuntud nimed, kes on selle asjaga tegelenud. Mina ei ole pädev vastama. Kuivõrd siis prooviti müüti realiseerida, ehkki prooviti. Eks ole, rüütelliku armastuse müüt, mis sündis keskajal, sealt kasvas, eks ole, see elab meis siia maani ja seda prooviti realiseerida. Aga mõned teised ilusad müüdid oleme määra unustanud ja need samad kujundid. Sellest samast keskajast näiteks oli normaalne, et kui inimene
sai piisavalt vanaks, siis ta taipas ja tajus seda, et tema kogutud varandus on tühi tähi ja tolle koormaks ja ta kinkis selle kloostritele või laiale ja veetis oma elu lõpu vara vabalt. Praegu see müüt enam ei ela ja see ei toimi, aga see on toiminud. Paraku rüütelikku armastuse müüt ikka veel toimib. Mul on üks hästi lihtne küsimus ka. Eesti rahvas teab sind lisaks kirjanikule ka väga tõsise kalamehena. Et ütle, kui sa tegeled kalapüügiga, kas sa vahest oled ka mõelnud sellele, et äkki tuleb sealt üks kuldkala, kelle käest võib kolme soovisoovida? Kalapüüdus ei mõtle ma mitte meelelegi. Kalapüüdmine on parim võimalus jõuda mõtet, et ta oleku, nii see on see, mille poole püüeldakse idamaades transcendentaalse ja muud moodi meditatsiooniga viia ennast sellesse seisundisse, kus sul pole ühtegi mõistetega mõtet peas. Mina teen seda kalapüüdes, nii et kuldkalakesed sinna naljalt ei mahu. Kas kalapüüdmise puhul on kala kätte saamine ka oluline? Või kui sa ei oleks saanud elus ühtegi kala kätte, kas sa siiamaani püüaks kala? Ilmselt on ta oluline vahepeal, sest tegemist on väga ürgse instinktiga. See on saagi tabamise, püüdmise ja tabamise tung, eks ole. Ja see on ürgne, see on inimeses sees, ehkki ta tihti ei tunnista seda. Nüüd, kui ma pean tegelema ainult püüdmisega ja mitte kunagi ei taba, siis see asi kuidagi muutub frustratsiooniks ja ma ei saa seda naudingut. Jah, tasapisi on võimalik üle kasvada sellest tabamise momentist, eriti kui saagi tabamine ei ole eluliselt oluline, nagu minule, huvikalastele. Siis võib nautida ka seda, et ujub, et küll ta loksub ilusasti seal vee peal. Ühel päeval leiad kuldkala ja sul on kolm soovi talle. Kui nüüd praegu visandada need kolm soovi ühele priskele kuldkalale, mis need oleks? No võiks ju klassikaliselt öelda, et maailmas oleks rahu ja veel kord rahu ja veel kord rahu. Ja, aga ei. Kas ei läheks igavaks, kui oleks igal pool rahu? Tähendab, rahu on mõeldamatu ja see oli nii-öelda paroodiline vastus. Aga oma kolm soovi. No, eks ole, tähendab, inimene ju igatseb saavutamatud asju, üks ürgne igatsus inimeses on olla igavene. Kes ei tahaks mist olla suuremat oma hinges või elada hästi kaua. Ja selle kohta on öeldud omamoodi Friedrich Suurele kuulub näiteks ütlemine, et kannatused on inimesele vanas head antud selleks, et tal ei oleks kahju elust lahkuda. Et noh, ongi, et füüsilised kannatused ja muud asjad, aga siin on ka noh, muid asju. Sees tähendab, me ei taju aega sellisena ja me tahaksime, noh, et meie hing vähemasti oleks igavene, kui me ise ei ole füüsiliselt. Et mulle meeldiks küll, ma ei ole sellest kindel, kas hing on igavene, aga näiteks üks soov, siis ma ütleks, et hing oleks igavene, eks ole. No teised soovid lähevad samasse kanti kuskile.